Ye, mazuwana omba akombe kuite dhodha remene mene. Kuhlabuya uchahlabuyi. Unomba akombe kuti waatsenzi inogara yatema ndokuona. Kutogara teimuronzera hana Pirikisi kuti kuuya kweNtuka Finance mukanyi muno kwakaite kuti timuke atisisiri zvipokopoko isusu. Njobo, kutohamba nedzinokweya hai. Kutoite bhofe remene mene. NeNtuka Finance unenge uri kumuforo panyaya yekutumirwe mare kuVejoni. Mutuso wako unosangana nawo nguva yaunongoda kuti unge uinawo. Iwe Pirikisi, ini pandakazwa peya kudhaya ukoko kuti mare yepaNtuka Finance iguche kuche misodzi yengoko kupowa chiriporipocho. Ndakahamba yakutoti yefizi yekukeni yechimwana changu ichi ndichopuwa ndichobhadhara peya. Zvinezvi yeregistration yakatobekwa pona kuti ndobhadhara ngemandi. Ndatotora chiriporipocho mugobera mangwani ndotondotora. Zviri zveNtuka Finance, aiwa zvedhodha rangu. Haisi kabi kana tondoyo. IBruman rakaronzwa ndiCaleb Sibango riya, kwete risina muswe. Haiwa zvepirikisi, kutogara takarakadze vantu mwedzi weitanga kudai kuti mare dzemafizi dzeregistration unoriziya zimbatso rayelo riya iri building material ndati ndirodze ngechiyungu takandopuwa kuNtuka Finance mari yabekwe Joni toeneki grocery. Haiwa zvetomo nyongo nesanga nyodo ndinogara ndeibusa paBliss Bites apo mari yeuya ngeNtuka Finance. Yey! Shoko rahamba. Tochironzerwe zveshe zveNtuka Finance ndana Njoba. Ribari dendera nomwe ferengwana. Gowa reshe nematundu eshe. Unotokombidze kuti otozviziye kuti zviri zvemari kutobate Ntuka Finance. Vamweni vesha mikono mahlanga iyi. Ntuka Finance here mutape inokweya ungati Liverpool chikwiringwi kuchitohamba netondoyo dzimweni idzi nekabi dzimweni idzi dzatohamba. Ini ndatoronze kudhaya kuti Joni reshe vanoda kubeke mari kanyi uno shandisai Ntuka Finance tokasire kutora chiriporipocho torumba kwatinode kuenda muko uchipo zvekueme malaini isu taremba. Mashoko angu ekugcina, Ntuka Finance inoshandazve neKen Academy mukutumire mari kuVejoni yeigume pachikoro apo. Ken Academy rimbi kana Ken Academy rimai tinoshanda navo vantu ivava. Pirikisi, ini ndagara ndakaperera peya inini. Yangu yeshe yaiuye paKeni yaiuye rechibudududu cheNtuka inini. Kwamba yakutoti weibeka Joni iyi woti inode kuende kuKeni ngefizi.